Ya, baik. Kita masih bergembira bareng di sore ini bersama dengan New Karisma, masih sarang-sarang dan juga masih bareng-bareng keluarga besar dari New Karisma di bawah komando dari Bolo-Bolo Dupak yang siap bertugas di sore ini, siap menghibur menjadikan semuanya. Satu dua nomor lagu akan kami coba bawakan di sore ini. Tutup lambi anyar sing ning jero lemari ku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku ning apa seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ning statusku. Tukang biaya, reka, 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 re
pamer.